Ah, Hugo. Quel plaisir de te revoir. Le spectacle te plaît? Je n'ai jamais aimé la violence, mais voir les imbéciles se déchirer me passionne. Face à l'intellect, la force est bien peu de choses. Tout ça, c'est vous, n'est-ce pas? Et vous avez permis aux chouchous d'envahir notre monde? Ce n'est pas notre monde, Hugo, je te l'ai déjà dit. Depuis le début, vous mentez. Vous nous avez écartés pour récupérer les Yacubes. J'étais trop faible pour vous affronter. Et puis je ne t'ai pas menti sur tout, il y a bien mon Dofus sur cette île. Pourquoi vous faites tout ça? Vous trahissez notre peuple. Tais-toi! C'est vous qui m'avez trahi, pas l'inverse, frères indignes! Il n'y a que ma sœur Dragonne qui m'a toujours soutenu. Et bientôt nous serons à nouveau ensemble pour diriger le peuple Liatrop. Et crois-moi, Hugo. Tu ne ruineras pas mes projets une deuxième fois. C'est plus amusant qu'avec ton frère. Qu'avez-vous fait à Adamaï? Ce petit enquiquineur, je l'ai offert à Rochou. Il m'aurait gêné à un moment ou à un autre. Quelle chance crois-tu avoir contre moi, alors que je suis en possession de l'île Yacub? Crois-moi, j'aurais aimé que ça se passe autrement. Adieu, Hugo. Merci, Faeris. Sans vous, je... Tais-toi, Hugo. Tu dois économiser tes forces. Faeris se souvient très bien de toi, Kilby. Kilby, le traître. Moi aussi, je me souviens de toi, Faeris, le puissant. Tu as déclenché la guerre contre les mécasmes. Des millions d'héliatropes ont disparu par ta faute. Traître ! Il est temps d'en finir ! Non ! Pas ça ! Hugo ! Je sais que tu gardes mon Dofus et je viens le récupérer. C'est de ta faute si notre peuple a dû quitter son monde. Faeris sait très bien ce que tu es venu chercher, mais crois-le. Tu ne partiras pas avec. Ah bon ? Allez, on remet ça. Ça, c'est un atterrissage fracassant. Adamaï, rendez-moi mon frère. Je le sens. Mon Dofus, je vais enfin retrouver ma sœur.